kas mul on tagasi level 1 või? Ei ole. Mis see 1 tähendab siis? See on player 1. Ah. Sa oled kõige tähtsam player. Krokodrilla! Vaata ees on nagu level. Et sa oled level 3. Kindel või? Jah. Haid! Minu ees on number 5 ju. Holy crap, ongi haid. Mingid muud asjad on ka siin. Oh, mine metsa, mis konna. Ma ei tea, ma hüppan ja siis nagu... Oh, kala, suur kala. Kuule, see on ju magikarp. Just, splash. Miks ma ujun? Mulle hoiti see suur elus, kus teem on, ma olen vaikselt suuremas ja siin on raskemas elustada. Siin on vist raskemas. Ah, siin on õigus, see on see elustamis, ma haen ikka ka, et sa pead kõedi. Öelge mulle kohe ära, millega ma elustan, mis nukk see on. Y. Sa pead õigel ajal nagu vajutama seal keskel Y. Aga mul ka liiga palju elust. Aga kus sa näed, mis see ole nii kõige? The fuck? Suri ära. Jaa, ei ole võimalik. Aa, muidu vipates. Kõige pärk. Täiesti hull. Mul on tulek, et mu täiega ohtu peab praegu. Mul on, aijaa. Upusin ära. No, fuck you. Te olete mõlemad kriipsu peale ainult. Jah. See on see, kui kõdi botte ei taipa kaasa osta, näe. Osta? Ma ei tahtnud. Me ostame teiega botte, ei me kõrd. Botte peab ostma. Jah, see peab blokkima. See on nõrgs. Blokkimine on... No pressure. Kuule, ma siin tüdrukutel öelda, aga alles oli naiste päev. Ma üksi, vä? Jep. Nee. Siit süüa. Lõuna. Siit süüaks ära lihtsalt. Banaani! Nii! No pressure! Päästja banaan. Nii! Lased seda vibuga, mängi kindla peale. Nii! Nii palju siis go upist. Arrows! Mis see kala on? Okei, kala. See on nagu see DC kangelane arrow. Jah. See kellel hea sari on. Jaa, sari. Munasari. Tiibil on hea munasari, või? Oh, jääd. Päris hea tulemus. Tegid ära, või? Ma olen rahu. Ei. Väga hea. Ah, me saame punkti panna, või? Okei, okay. Punktid ära panna ja siis, siis läheme tagasi ja võtame molli. Agiilne. Tegu ütles agiilne, ei ne? Jaa. Sul oli jälle 4 punkti panna, või? Omaga. Sul on ka, ne? Magic. Ja siis tuleb siia, mis investeerida ilmselgelt, kuna ma ei püsi elus. Player. Oh, fuck yeah! Okei, okay, jätta, kasutame New Magicut siis. Mis sa said? Mul lase? On... Ei, mul on... Ei. Penguins! Fucking penguins! Oota, loobid lihtsalt kamsid loome välja, või? Jah, nüüd ma ei tea, kus need pingviinid tulevad, aga pohku siis penguins! Oh my god, I have my own penguins lõpuks ometi. Osso, mida me ei teinud on... ma olen hai nina peal. Ja me ei ostu... Ma olen hai nina peal... ei ostu... aga me ei saanudki osta, jah? Pingviine. Mis on need teised? Need on nagu ilma karvad, et ta pingviine. Need on need kummipeerud. Mis asjad? Kummikarud. Kummipeerud. Kellegi on... Nagu... okei, ma olen nagu... kas ma olen nagu selle peal või... ei. Okei, ma ei mõista ära. Aijaa! See on mingi... mul on mingi hai glitsi tärast, ma oleks nagu hai suus. Mis asi? Nagu hai suus. Hai suus? Ei, mitte hai suus ja mitte nagu hai suus, vaid nagu hai suus. Mida see tähendab? Hai suus, noh! Hai suus, sõimid ära! Aa, sa oleksid nagu... tema suus? Hai kala! Tema on hai. Okei. Selge. Õis! Diktsioon! Jaa, diktsioon, see on. Ma lihtsalt hüppan koha peal ja hävitan. Okei, ma sain haisust välja. Oi, 2 tükki lausa. Seisist kaugemale, või? Vaimõtteliselt.
hakkab hullu, ma tulen järgi ka. Täitsa hullu, kui ma palgita ei tee mitte midagi siin. Seal on punkti panemist, ma löögin nagu omfi ka raga. Pärast panemist on sa löögil omfi taga. Punktide panemist, ei. Normaalne. Krokodrillo! Krokodrillo. Kuule, lillelaps, ära liiga palju söö. Oi! Oi, oi! Sõber kuningriik! Kas see on sõber? Is this the way to Amorillo? See pole sõber! Pussi! Või kiisu! Karvavallid! Kes saaks mind arvata? Chase, kuule! Miks mina üksinda siin on? Ta see tuleb! Kiisu! Kuri kiisu! Okei, ma ei hüppa talle. Selgelt sa pead tulema siia laeva juurde, kui ta ära see laev laseb kahureid välja. Või neid kahureid välja. Kuule välja, kahuri kuule laseb välja. Nii. Oota, nii, tu siia. Kumb tuleb? See läheb mööda, näe. Ta saab püsima siia, umbes siia ette vaata. Seda nagu liigub selle poole, ma arvan, et see peaks. Kuule, kas sa oled kõige nii ilma? Jaa, sest sa oled päris ilma. Võta maale see puu asi. Ei, ma saan hakkama. Ei. I'm going cakeless. Jõp, kera! Jaa, nüüd! Punch time! Punch time! Lähed on punch. Täitsa hull, mis ajast kassid molli löövad? Seda pole kõu kassi kohanud. Kassi lööb molli või? Kus üldse teda ratsu... Mingi väike karu on tal. Cat bear. Man bear, täpselt. Cat bear, bat... Ei, shark, cat bear shark on see. Oh, mis sa laevast teema juba? Oh, ja selle säng on mõelliga. Jep. No, saate hakkama. Aga samas hujumine on efektiivne. See näeb päris kole bossi kohe. See on näeb kole, et sa mida te endale siukest, kui see tahaks. Kõik asja kohe. Ei, ma ei mõelnud selles mõttes kohe. Jah. Arvad, jah? No, see annab sulle ka lõua teie. Ole pisut sallivam teie. Jee. Kuule, mis paid tähele, mingi karu raidib hoopis temaga. No jah, täpselt seda mõtlesin. Cat rider. See cat rider. Cat rider peal. Cat, I need you! Näe karva palli alla. See on kõrdi heina rull, mitte karva palli. Hakke nüüd peksida. Level 5. Kassi peksida saame leveleid. Siis sa oled juba... Ma puhkan. Okei. Pausa ikkene. Tuleb kasuks, ma arvan. Mida ta lihtsalt muli? Vaat, korras, kus pole meie mulised meie peale. Jah, okei. Minu arust see kuninga laev on mõtet, et ta ei saa üldse pihti. Aa, nüüd sai korra. Jee. Tänks ära sõnastus meie kasuks. Kiidu kapi. No selles mõttes ma lasengi teile kogu raske ära teha, et ma... Väike jooki. Ehk näli väike naps. Oli väike. Pidu. Üle tänava Malle, minu lemmik. Tibu. Kassi. Kassi tõde. Sama nagu see eha. Sul on kaunis nimi. Ma tean kui tõist varianti. Eha. Sul on kaunis kere. Oot, keha ei olnudki või? Eha. Ei, ta on päris kole keha. Kelle lehal? Eha, seda me räägin. Eha. Aaaa, sõits vastu laeva! Loll! Korra pall. Näe kuningas on kilvi taga peidus. Boom, nego! Kas sa endal paati saa või? Mina või? Mis saa, ma ei saa kätte. Oh, siit tuli. Mida ka palju parem sõita? Oh, mööda! Lõrg tuleb! Full noob! Full noob, kass! Spie! Oi! Olee! See ei kujud ette, kus ma kardan! Mul... Kasse või? Ai, kus sul oli see killer kass! Killer Kovalski! See kisu läheb kurjaks või? Mingi... Alla kolmandiku vähel, jah, või peerand. Ei, pole hullu, see on vabalt tehtagi. Mulle meeldib sellist, et ma olen algselt peale nagu puhanud. Ma pole neid penguinseid ära puupinud. Okei.
Mis siin max level on üldse? Kurat, see ei tea. Olegi siukest asja. Oh my god. Mulle vesine keskkond ei meeldi eriti, kui aus olla. Ma oleks tahtnud maa peal veidelda kassiga. Ei, no meil ei ole mõeldud vees võidelda. Ma ei oleks tahtnud jää peal võidelda, aga... Mina ei taha üldse võidelda. Aga ikka sa teed. Ei, no ma olen Night of Love, mitte Night of Fighter. Aga las Rüga, teete ära. Night of Fighter. Ah, oh, ta tuleb. Ei, ma oleks No nüüd teeme ära, nii. Lase kunn! Mööda! Oi, blinn, see läks valesti! Sellise kuninga jääb, kui ma lokkardangi või? See on ärtu kunn! Sinu lemmik power flaa! Minu lemmik power flaa või? Lihtsalt ujus vastu paati! Nettis on need kassivideosid külgust, siin võid vastu seina panna, need tuleb kohe meelde mulle! Fucking hell! Täitsa tekkis kasutu lokk! Kuningas ikkagi vaadaks selle kassi hambaid, jah. Ma ei usu, et kassi tegelikult sellised hambad on. Ma ei tea miks, aga ma lihtsalt ei usu seda. See ei tooks õnne sellele. Ma olen kindel. Aga nad nii ka uju otseselt, neil ei meeldi. Aga see on kass kala selles mõttes. Kass kala. Jah. Nagu, oh, catfish. Jah. Kass kala, jah, ei, cat. Nüüd, molli! Nahka täiega! Natuke veel, Fuck, jees, silmad mustikad. Kill, die, die! Te olete nii aeglaselt. Faster pusket, kill, kill. Kill, no, siis, ainult kolm või? Kas see sinul on kolm tüüpi tapsi täinud? Aa. Kurat! See... No jah. Kahtlane. Need on feigid tulemused, ma kardan. Glass cannon ikka. Glass cannon. Kas sa ei pane üldse defi omale või? Ma ei saa, mul on mu penguin pooping ja pelit olemas juba, nii et nagu nah, pole vaja. Kus me lähme nüüd? Kas liigume veel edasi ka? Lähme üles, et me sellega. Lähme ujume peale. Tall grassland, jah. epic. Don't walk in tall grass, it's dangerous. Dangerous to go alone, take this. I'm back in action. Kui kaua? See blue room. Oh, kuna tunned karud, jah? Ei. Zombies! Okei, nüüd üks... Aaaa, run! Teisele poole! Ah, okei. Ei, me ei jookse. See, mina teen nüüd kaugus. We are the mighty. Me... Hei, hei. Kusel sa, ma pean tunnistama, need näevad natukene nagu... Mis siit on, need vanad KGB-lased välja valged, kui karu ajast nüüd seda ka vaja. Kuhu meenutama, ma ei suuda ma näppu peale panna. Kuule, kas siin on ka nii, et kui ma jänkusi võtan, siis ma tulistan kiiremini? Võimalik. Sa mõtled, et kui sa staminasse punkte paned. Agilit. Dexterity. Kui sa jänkusi võtad, sa liigud kiiremini. No need olid jänkud. Samas see kõlas nii kaunit loogiliselt. Jah, ilmselt on kõige. Jäle siis jooksevad kiiresti. Fuck yeah, ma olen aamriga armastus. I'm the sword of love. Sword of love, jah. Fuck yes. Touch my Hemsworth! Wait, Hemsworth oli Thor. Thor tähem. Ma ei huuda mu keele pointe täna üldse, et ütleme. No nii. Mis see? See on mingi drummi ja bassi, jumal. I am the god of drum and bass! Ma jooksin ära selle, kui ma olest. Oi! Tuulist pask! Täis pask, mida on tuulist pask, jah? I am the god of hellfire, and I bring you... Peace. Minu toksilisuse vastu ta ei... Jumalu staatus ei aita... Ai, aita küll. There is only one god, and his sure as hell doesn't dress like this. Ei, level up. Jah. Lõpeta spinnimine, palun. Siis ma saan oksendada. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right. Kui ta jälitab mind, võtke ära nüüd. Jaa, see viisar tuleb ära lõi. Amma poop my penguin at me. Go Lolo, be free! You're not Lolo. Aa, jooks. Oh god. Oi, mul tehti... Kuule, me jäästud potioneid. Mulle tehti kambakas praegu. Ma kohe tule aita. Päriselt... Y.
Ma tugev. Armas. Taste the rainbow! Skittles! Skittles! Ühesõnaga, ma olen, mina olen the knight of skittles and love. Mis kõdi skittles? No, see on majus. Ei, ma mõtlen, et skittles, mitte kõdi skittles. Oh, jälle. There we go. Oi. Mida ma? I'm... Things went tits up just täiega. You can do it! You can do it! Sain oh ta. Yes, I'm back with a brand new track. Täiesti fuck so god. Väga. We can do it. Tüübil on üle poole haavale. No, Chuck Tester. Wow, see oli uus. Sa võtsid Chuck Norris. Ah, Chuck Norris. Nii uud humorid, pole ammu kuulnud enam. Ära meise, mul on pingal. Chuck Tester aitab sul rahuneda. Mul on Y-it vaja, Y-it. Ah, tule. Ei, tule, ma katan. Millega? Eluga või? Jaa, ma tegin... Täis pakkis ma olen läbi. Ma olen väga pekku. See oli praegu tugev. Ma panen jänkuse. Ei, aga päriselt, botte. Ei, jänkuse juurde. Botte, ma tahan botte. Mis botte? Me peame tugevad olema. Ei, botte. Kasutad blokkimist. Blokkimist tõmmine on nõrkadele. Botte. Lille laps panema olen neid asjad. See on nii vähe tämmi asjad. Mina ei tee vähe tämmi. Teed küll. Sa võtta Y-it piisab palju vaata. Oh jah. Tule nii kaotada nii palju, kui et muidu pole seda õhitav progressiv, et sa vaadud. Tegit on ikka, et meil on kõige pilets. Aga siiski. Tavai, KGB-lest tule nakka. KGB-lest. Arengut! Ei, siis see näitab... See mäng on tegelikult leveli põhine, nii et sa ei saagi nii kiiresti arendada. Me peame vahepeal grindima. Grindima, jah. Ära, toon siia! Tead, mida me peaks täiega mängima või? Mike Tyson's Punch-Out'i. Mis asi see? Sulle mängi Mike Tyson's Punch-Out! Oh god, täiega Punch-Out! Me peame ruttu mingas... Ma tahaks õune saada. Mike Tyson's Punch-Out'ist. Iga inimene peab korra meeles mängima Mike Tyson's Punch-Out'i. Kõlab halvasti ka. See on imeline mäng. Saad kasti siis võtmas. Ei, see on täiega imeline mäng. See on hullult raske, aga hullult hea. Otsu, Rigo, sulle meediavad ju raskid mängud, tema on. Jah, ta pole nagu õiget raske. Miks siis ta on raske, et tal on sitat kontrollsid? See on raske igav. Ta ei ole igav, jah. Sest boksimine igav. See on raske meeldi järgmalt mängis. On, ei, see ei sulle meedi patterneid leida boss fightis. See on mäng, mis on, iga asja ongi boss fight. Sul on boss fightidest pattern. Osso, Alien Soldierist, ma tahtsid just öelda, Alien Soldierist peaks täiega tegema. Oh god, mis sellest video teeks, et päris päris. Ma pean siis oma mees vahelt olmu pealt ära pühkima. Puhuma selle kõrredi disk slotti tühjaks. Mul meid täiega trummi põhjus. Keskendume seekord, jah. Ei, täiega, Kalle lihtsalt peale. Läheb lihtsalt talle peale. Trummar Kalle on tema nimi. Trummar Kalle. Jep. Karu Kalle. Võtta kunagi mingi Soome porno ajakirjaga nimi oli Kalle. Trummar Kalle või? Ei, mitte trummar! See oleks päris see Soome porno trummar Kalle. Võtta hell. Fucking hell põhjanaabrid aitab. Need suulsid tornado asi käib mulle päris pinda tegelikult. Ei tohi lasta, kui üldse keeruma hakata. Ei tohi. Kus ta on? Ma ei tea, ta ei tunne ära nende keskelt. See on kõige jõudi kõige. Segel suitsjuures. Suitsjuures. Jah. Oi! Juba! Aitäh! Ta ei anna mulle ühtegi jõune, mis ma teha saan. Ma ei saa, mu loom toob neid. Ma tapsin just ära. Tubli. Aga mis öeldust seda rohkem? Ma läks peksuses nüüd kokki jäässe lasta. See on... Nüüd kombo peal! Juba loja üred, me oleme mis vittus neve, see on mingi teine kolmas ja me juba üledi sureme siin. Ma ei karda. Mis see tähendab? See on hea tulemus, ei ole. Hea tulemus. Siis sa... Tead, mida sõna hea tähendab. See, et me oleme kolmandal levelil jõud. Ma olen nüüd vaikselt, jah, sina tapame. Kuidu, jah. Jah, aga nüüd tuleb juurde. Tapu, päästa. Sina kuidu, või? Jah.
mõtlesin seda siis surma. Neid on 7 milli siin ümber, kurat, nii ei saa. Väga ei lasta. Hiipiline. Ei saanud. Yes! Ei ole nii. Level up nii hästi. See, level teeb täis asjad, aga... Raja hullu. Arvata, et üks ära. Jaa. Ei, I'm in the zone now. Jõudakse mingi siuke battle, mis taha panna mingi tum-tum-tururum. Mulle meeldis siis rummikud ka seal. Tumar Kalle meeldib. Tumar Kalle on lahe väga. Kõigile ta meeldib väga. Ai, vist ei tule siit midagi. Päris keeruline. Kui sa ühe leveli veel suudad saada praegu, siis on hästi. Ei. Ei, Chase. Aga me jõudsime peaaegu poole peale, ma ei jõudnud kolme rändi peale. Ma räägin, oleks üks bot olnud, oleks imele. Aga sa ei saa poole peal poti asta ja saada. Mängu pead, sa pead lihtsalt poodi minema nagu normaalne inimene, no. Aga me tulime... Sina oleks see inimene, kes mängus osta botta, või? Jaa, ma ostan nii kui... Stack up, pead olema... Sul peab olema alati valmis asjad, et see... Sa ei pärnud uuesti ju seda ju! Ja me ei ilme teeme ära, ma sõita patternile pihti! Fucking hell! Ma sõita patternile pihti! Ai, third time's the charm! Roheline aura, go! Siin ei tohi ühtegi elu kaotada. Mis tähendab? Tehke, kasutage range attack'e! Mis tähendab? Näed, ma saan jääks, et mingi tehti bomba! Ära saa nii vara levelit! Oi, õige laad, ma leveli sain! Hops, jääks! Us! Liiga lähedal võtta. Sulge raske, kui kõik karud on. Ai, juba see on kõik. No, siin saab mingi tõunu ka veel, nii et ärge ahitsega nüüd. Ja vist natukene... Natukene neid tuleb veel. No see on, kas sul pingviinile tuleb molli tükka. No levelik me ei saa. Ja selle peale ei saa väga loodma jääda. Ma ei siks jäänud. No, raske on. Ma räägin. Ei, vaata, see tähendab, et mis serial business. Serial business, jah. Aga mul on juba poole teinud line, et mul ei ole mingit serialit. Vau! Chasty Express. Oh god, see oli inside joke praegu, mis mõned mõtlesin. Also Chasty Expressist tuleb ka video teha. See on kõret nagu vana Resident Evil terroristidega. Can you not love it? Ma tahaks... Õuna... Ei, ma räägin, kohe... Mul on plaan, ma lasen tüübi jääs ja mingi hankil ole valu. Aga ise rünnak, ma olen üritanud jääs. Kusest keskenduma talle? Näe, nüüd hankil valu, valu! Valu ja tormenti. Noo... Mööda läks. Salit on pikali maas. Ebermiiti! Nad lasevad vibudega heeringaid. See on ju väga mõistlik. Selles eestaks hea saapaid võibolla, aga... Aga Siriesi, nad lasevad vibudega heeringaid. Nagu nad lasevad oma vibudega heeringaid. Jaa... Mis see tähendab üldse? Mis see tähendab? Nad lasevad vibudega heeringaid. Jaa, mida see tähendab? Pai Rügo Raiter. Mõtlesin, mida see tähendab, et nad lasevad vibudega heeringaid. Jaa! Jaa! Tornadoga saab ta tornadot ise välja. Aa, on nii või? Jah. Mul ei ole sellest attacki. See on see topelt laad. Mulle, hoia eemale, Chase. Aa. Ära tee hullu või? Aga keegi võiks elustada meil mingi aeg. Sa oled juba seal kuskil. Siis kui ma ära langen. Monkey butts. Ma tõmban enda peale üritan, et tõmmata. See raviga seal. Mul jääb. No man gets left behind. Jaa, kauni mees on. Maan! Tuleb. See süsteem on natuke nii imelik. See pihta või? Viis korda pead vajutama aine, mida rohkem sa vajutad seal keskel nagu vaata aine. Seda rohkem eludega tagasi, ta fuck! Teeme ära nüüd. Seda mõndab siingi. Ma
Loos on jääs, minge hanke valu. Aa, kõrged. Loos on. No sinna taga, sinna taga. Ombo, ombo. Noo. Ma taga! Pingvin loo! No nii, no nii, no nii, no nii. Vaata mind. Oi, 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 oi. Noo! Jüss! Oot, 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 tal on otsas. Oh god. Osa, vii kõredi rämm on see. Keegi tahab, et seda slow mulle üle nägu. Kuidas ma selle enda saan? See toob toitu ju mulle, väga hea. Toob sulle toitu, minu oma peast teisi välja. Kuulge, te olete natuke armetus seisun. Oh! Wow! Yeah! Või siis ka mitte, nad tapsid mulle. Oot, me peame uuesti tegema nüüd, ma ei tea. Aaaaaa. Ei saa fucking läbi. Saime sellest. Mille toeb vaata, mille juhu. Ei, me just hakkame, me ükkasame. Sa ma panen defi juurde. Pane defi. Ma panen defi, minu on. No. Kus sa seda tuua, ta vaata kaugel, kas sina kui? Kas sina tead? Sinu tead. Loo, loo, oske endale potte. Sa ei osta, sa oled see ka ammes, kes potte ei osta aine. Ei, osta parem kui pomme. Ei taha pomme, ta on potte. Ei, viis! Segi oled sihtunud ennast. Viis potte või? See jääma lovable guy. No nüüd on love potionid ka samal ajal. Mis te pommidega teha? Kroot, mees! Osa, see on hea pood, siin müüakse pulka. Pulka? Varaste pood, mida sa loodad? Selik. Kas oleme valmis taganema? Jaa, the saga continue. Ei, me läheme edasi. Kas oleme valmis taganema, see oli su küsimus või? Sellest poest! No nii. Kuningal on selg aiga. Meetrix. Kuulge, tal on selg aiga vist midagi. Kunil või? Jah. Ma läks ära ka. Kas tikapi sääst? No nii, nüüd ma olen tugevam kui kunagi varem. Lähme. KGB karud. Otsugi levelik, mitte kähku saada, sest meil on kohe-kohe tulemas tegelikult. Aga... Oi, ma siis ei tee üldse midagi. Ära tee midagi. Kelle kõige vähem on, see peab liigutama ennast. Täpselt, jah. Low levelid. Ma võin neid mürgitada natukene. Las... Dave Yamat on help potioneid, jah? Jaa. Nüüd on selles mõttes natuke kainis ju, et... Sina elustad meid, me ei edab. Jaa, no jaa, aga kui sa lõpuks suled sa ära nagu päriselt mingi kui esimene elustamine metsa läheb, ei ole või? Mingi... Ei ole vist nii. Ma loodan, et mitte. Siis ära läheb... Sa oleks üldi ühe ikka osta jõudi GPS, me. Mina ei joo, punas. Kas just rahast on mingit kasu ka, kui sa neid asju ei osta? Jaa, punkus. Mis on? Mis asjast on kasu? Rahast. Äkki, ei, alati mängu lõpus on midagi head, nii et sa osta. Mängu lõpus? Ta raskasid elude peale. Kuidas sa ei jõuagi mäng? Okei, ma ei jõudu peale. Anyway, need fucking KGB karud. KGB karud? KGB karud on, või? Elu on kamera. Kamraadid. Ta ei nüüd jõu teda kähku nahkulist. Tal on see fucking väike... Põrsas. Põrsas. Minu arust sellest tornado attackist ei ole kasu. Võimalik. Nüüd see ei ole kasu. Sellest põgenemiseks. Selle veel. Jälle pani spinner. See on eriline spinner. See on vist esimene RPG mode asi, kus ma olen, et shit, ma sain leveli. Ma sain küll õigele ajal leveli vist. Ma ei tea, praegu oligi ka. Ei juba surnud. Sinul polegi valet aega, Davey. Sul on help. Mul on muidugi help. Ma olen ainuke vend, kes mõtleb natuke loogiliselt. See on ainuke vend, kes... Ainuke, kui mul mure. Oh, snap! Kõik teised tahavad potionless. I love mister. I like western. Ta oled huumori kaitjad saaga peale langenud veidi. Mis on mu rainbow on, et double rainbow? Ongi. What? Nii, mu penguin ei ole kaheks double penguin. I got the level! You got the level! Well done! Enchantments!
Mario Trump. Ma usun, et kui me kõik level 10 oleks, siis see oleks probleem üldse. See Firetracki näli nii pikki oleks, kui räägiks seda. Sa ei saa edasi rääkida, see on ise näge. Kuulge, ma lihtsalt jooksen ringi ja ei saa pihta. See video alla descriptionis seda praastas Firetracki. Ma olen maas! Kõik tšekkige täega. Kus on Y? Täega description. Sa siis shotgun? Puhkan. Ah, ma siis shotgun. Jah. Mis see nüüd oli siis? Sa tulid rõidne. See oli see, et sa mõne potte ei ostnud. Mul ei ole rahagi, te sõtte kõik raha ära. Jah, täpselt. Mitu potti sa juba sisse oled võtnud? Null. Täpselt, need ei aita siin. Oli sul meil vaja siis või? No, ilmselgelt kellelgi oli. Aga natuke on veel. Näed võitle, mina tapan karu. Ma tapan ka kedagi, ma ei tea keda. Ma siit killin sinna. Tegelikult seda vende killa ma teha. No, teil on mingi miinus. Miljon elut, ma tähendab. Miinus miljon elut. Reklaamid, jah? Miinus miljon on kurat läbi ju. No, nägid. Mina, viimane osa ime. Oot, tuled. Ei saagi sinna. Lihtsalt tähti mulle juures. Ooo, mul on väga palju elu sinna. Päris hästi elustatud. Band of Heroes. Band of Heroes. Keegi tahab endale. Ma tahan pingviini. Ei saa. Meil on kaks kitsekest, ma tean. Kaks kitse ja üks pingviin. Miks sa pingviini ära? Sest see on... See on hea, ta toob mulle kommis. Aaaa, ma unustasin ära, et need tulevad. Reivi vennad. Russian Forest rave. Oi, need teevad haiget. Kus just on päris pull video teid? On, see on üks pudelitega poist, kus mulle täiega meeldub. Mis asja? Kas seda meeldub? Või tema tantsa liigutub pudelitega. Kõik ma ei taha talle lähedale minna. Ma ütlen, et ta lähege. Mine nüüd! Või nüüd! Ei kura! Et sul ma lasin pingviiniga seda. Mul oli... Ma julgen siit hästi elustades, ma arvatasin kähkusid. Ma nägin tunnelit. Kas selle lõpus või valgus? Ei, ma nägin ainult tunnelit. Ma ei olnud tunnelis läinud on. Ei, näe müti tooma. Ai, müti. Oh, kilvid välja. Mis tähendab üldse? Lehtriherit tähendab. Aga kas ma lähen nagu meelega noolte suunas või? Shut through the heart and you're too late and you give love. Ta oli väga üllatunud, et me siia jõudsime. See ei olnud... Me oleme üks esimesed, siis kilbis ette panid. See ei olnud tema plaanis üldse. Ma oleks kilbite ka läinud, kui vaja. Kilbiga või kilbil? Kud ma ajal õpetaja, kes kõrst kunagi rääkis teiega seda? Kilbiga või kilbil? Kilbil, aah. Ei, ma oleks ilma kilbite vist. Kuidas te ilma potionite, mitte ilma kilbiga? No see on ka julge tegu, no. Siin on party healer, on ühe tüübil läheb party's potion. Jaa. Ja seal on mina. Jaa. No. Ei, sa valisid. Siin on party cleric. Täpselt. Mis ma olen ise endale cleric? See on roll. Ei, sina ravid meid elust sades. Oot, siin on veel üks see või? Oh my. Aga see on mingi nõrgem. See on tema väike vend Joosep. Joosep. Joosels. Joosep Junior. Joosep Junior, täpselt. Mis on? Midagi. Oh god, ma ei suuda. Mul on Y-t vaja. Kohe vaata, mis see meil läbi on. Jaa, siis saad normaalselt Y-t. Jäist. Ooo. Kes on kõige rohkemat teel arvi? Vahe, mõtled, ma tahaks vastu kelbast saada. Mina ei ole vastu kelbast saanud. Ma olen tugev. Ma olen ühtegi potion kastu. Ootad, kus sa ronid nüüd? Ülesse, mõtlegi. Appis olves peada. Siis näeme ülevalt. Okei. Seal on käpad ja kõrvad ühtisine. Oh, naised! Oh, mis elukas see on, kalakuningas. See oli selgelt kalakuningas. Niimo. Kalakuningas. God of fish. Mulle ei meeldi. See tõtleb, et ma pean vee sees jooksma. God of fish and cheap kalamari! Kõrv. Minge paremale. Need oleks sealt välja tulnud. Wow, bat cave. Mine ees. Mina ei tõis minna. Slime game. Sült. Pahaks läinud. Täiega pahaks läinud. Evil sült. Pahaks läinud. Minu arust see on rohkem nagu vedel mull või midagi. Vedel Pori.
jaa , täpselt . see on see õige sõna . ei kasuta seda väga tihti viimasel ajal , nii et . kipub ära unenema . aga positiivne . ossa säde , kuule , kas me päriselt peame seda slaimi siin niimoodi killima järjest ? kas meil vett ei ole või , seda saaks ära pesta . I'm the water maze . aa , sul on vale vesi , sul on see . Crystal Maiden . külmunud vesi . sellega saab jääd tekitada . ma vaatan , meie esimesed venad , kes siia jõudsid . No me , mingi . kuule , te ei katsunud mu hulga kommi . mis see tähendab ? I know it was for suckers , aga siiski . ära maga , oleks uhke . kuule , päriselt ka , kes see sureb kogu aeg ? no mulle meeldib . karjuge , kui te ära killi saate , siis . ma käisin ravimas ju . ma saan aru , ma tulen appi kaitsma . aga mul ei ole kiiret , ma võin , ma puhkan vahepeal , vaata mul . tema on , ta võtab sulle , see on tank . ma olen tankleerik . ei , ei ole , tema on tank , tema saab surma sõjaväes kleeri . okei , keeram . Oh my god . oi , oi , oi . kuulge , see , see mäng on natukene mingi alatooniga . He's really let himself go . no , filmid läbi . filmid läbi , karjäär läbi . istud keemis . ta ise paneb küll . oi , keel . keegi sai keelega vastu pead vist . nagu ei pea . ma räägin , üks võiks nagu olla , vaata , ma arvaks ära . tahaks saanud paremini teha . lullu . That's all bad poop ju . issand , palju sa seda tammi teinud . tugev löök . mehe moodi . no , I tried , noh . kuigi mulle ei meeldi see koll eriti , ta on , lakub mind . Some would think otherwise , noh . lakub jaa , ju . ja , ja siis ta teeb seda , siis ta teeb seda , onju . tal on tulnud üks eriti vastik kaet , et sellega meelde . Oh-oh . nii , huh . Level up , congratulations . kurat , levelit jagutakse nagu . No. mis sa , issand , sa oled mööda läinud . püha juhit . Wow. No offense , onju . võta see tuli enda peale , ma . ei . mul ei tõsta välja isegi sellest . kes sa olid ravitud ? oh , ma viskan pingviiniga seda venda . ma olen terve mänguks . pingviini loopinud või ? okei okay, , ta teeb oma seda ringkäiku jälle . ringkäiku või ? jah . kui palju suudab üks fucking nahkhiir sittuda , noh ? kuhutab . sa ei ole ühtegi näinud veel ju , või oled või ? ma ei ole näinud , sina oled näinud , kuidas ei , ei, ei ole . pealas pidi . ma olen korra näinud magavat nahkhiirt , aga ta ei teinud seda . sa oled ka magavat nahkhiirt . kas ma kunagi väikse nööbisin telgid , ma tahtsin telki . no viimane lakkumine , ah , mis mõttes ? oo , kilski . The last lick , oo , kokku kuivas . hei , mis on animali endale ? miks mina pean külastama ? kiire või ? I name you . King Kong . ma nimetan , ma pean talle nime välja mõtlema . Bassi . oota , kas sina jälle peaksid ? Bassi crazy . Done and done . issand jumal , keegi on lappinud või ? tegid siis teenuse kolme tasa , aga keegi on raha ka saanud . kõva . no ma sain päris palju raha , neli . kuule , aga teeme vahepeal väikse pausi ka või ? pausi . kas see on mingi ? jõuame äkki map'ile kuhugi välja , aga oo , näe , kaunis . väga imeline koht . kas nüüd salvestab ära või ? enda ise salvestab . arvestab öösel sellega . investeerime oma punktid ära ja . vaatame , kui ma map'il olen ja teeme lihtsalt , ütleme , et jõu . jõu , nüüd me teame . Oh yeah, levelid , kui palju ? mis levelid , 1900 või ? Ussoroks . jõumees junn . jõumees junn . me oleme jõudnud Crossroadina ühele poole . Industrial . oota , aga las meie valik jääb nüüd saladuseks . Flowery Field . mina olen , jah , okei . järgmine pätt .
kui samal Patch Channelil. Täpselt. Patch It Crazy Channelil. Kuulge, okei, aitab praeguseks siis ja eks mingi aeg jätkame. See you next time. Tšau. Tšau, pakka, jee.